tig iyan, a tig iyan sa tano, na siyabot iyan. Ay, so aya tig iyan sa tano, ko tig iyan sa tano a loks. Kagiya giyoto a kiyasowa akn sa masjid, a kiyasambayang akn. Na giyoto so oras a manhiyun anis salah. Oras oto a inisapar o Nabi so giyoto a kasambayang. Kagiya adn a manga oras, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a o ba kano sambayang ko giyangkaya oras, a giyoto na sakataw a mama na pisambayang iyan, a giyoto a maana niyan na oras a manhiyun anis salah. Na miyasowa iyan. Di man a tig iyan a giyoto a ikadowa a da sambayang, na ino ako sa tig iyan inisanda a giyoto a sakataw a mama. Kagiya aya katharo o Rasulullah na basta a sold kano sa masjid na oba kano ontod taman sa di kano makasambayang sa dowa rakaat a sunnah. Na miyadini so giyoto a sakataw a mama, na miyontod a da sambayang sa dowa rakaat a sunnah. Na so kiyasowa niyan roo, na roo minisabap a kiyapanagontaman iyan o kasabotan iyan sii ko agama. Na mimbaroy a qala Ibn Qasim wa qala Ibn Malik. Minisabap roo na giyoto a kiyapaganadan iyan na miyasabot iyan so Islam iyan. Na lagid anan. Giya kapagintaw na aya paganay a ikapd tano na so manga ginawa tano. Ino oto, na so kaoyagoyag ko doniya na kna ba kasandagan, na kna ba kasangkaw. Ka so kaoyagoyag ko doniya na sagad. Na kagiya sagad so kaoyagoyag ko doniya, na sa diyangka a miyapasad ka ko doniya, na giyoto i khakowa ka sa alongan a maori. Na giyoto i pnamaran o manosiya na mala a mapasad iyan. Mala a magalbk iyan a a'malus salihat. Na sii rka na dipindi. Sii na dipindi sii ko manosiya. Na aya pn a bilaan tano na so kapakasndit, na so kasndit na sa oriyan, aya na kapakapasndit o manosiya. Amay ka makatalingoma sa kapakapasndit iyan. Di ba? Amay na makakwento. So manosiya na mahilig sa ginto. Di ba? Mahilig sa ginto. Mailay na kinagaya, tig tano a rarag a kayo. Na di niyan tatago sa ginawa niyan, ka matataman sa manga ginto. Di ba, oran a manosiya? Ogaid na tig iyan na langowan a shay na adn a kipantag iyan. A igira miyaoma so masa a kipantag a giyangkoto a shay, na da kipantag a giyangkoto a shay. Ibarat tig iyan na maawid ka sa ginto, a magada ka sa barko. Na giyangkoto a kapagada ka sa giyangkoto a barko na minigalbk so barko a pagada ka. Na sa giyangkoto a pinigalbk a giyangkoto a barko na mailay ka giyangkoto a kayo a rarag. Na piyagapas ka na gomimbato ka skaniyan makakapas, na minilbd ka giyangkoto a maana niyan a ginto, sa aya miyakinangan ka na giyangkoto a kayo. A di ngka tatago sa ginawa ngka, a da ba niyan kakipantag, ogaid na aya ngka miyakasii sa giyangkoto a masa a kakigalbk sa giyangkoto a maana niyan. Ilay niyo man ka kiyatago sa gomon, kiyatago sa bali so kayo, na minilbd ka so bolawan a midan ka, kagiya aya kapakasii a giyangkoto a maana niyan na kayo. A kiyagombalan ka, miyapakadikta skaniyan sa giyangkoto. Na lagid dn a so kaoyagoyag. Giya kaoyagoyag sa giyangkaya doniya. Na kalilid a manga taw na babaliwala niyan so di niyan kapagintaw. Aya kapipikiran iyan ko kaoyagoyag na kanggitagita a da a gona o oras a somasagad. Ogaid na aya kapakapasndit o manosiya na amay ka masa a makatalingoma so kapatay. A pniningir na da ba niyan miyapasad. Giyoto i tig o Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum qabla an ya'tiya ahadakumul mawt. Fayaqula rabbi lawla akhkhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Giyoto i kapakapasndit o taw. Laman a giyoto a manga taw, giyoto a taw na igira miyakinanglan iyan so tabang. Miyakaisa na sa kami na pagod a tikaw sa mano. Na giyoto a katkaw niyan sa manok, na go madakp o chairman, na go niyan patonga, na giya mapatong iyan a pagiro. Bogaya ko niyan tig iyan sa raka, boga na sanggi ko na sa masjid, na sanggi ko ni pagba. Bogaya niyan a promise. Kay isa ko, kinanglan iyan sa giyoto a kabogay ron, na promise iyan a tig iyan a, sa dn a tig iyan i ko na sa masjid, a wata tig iyan so bo na sanggi ko bang sa so bo na, gnkan akn na giyangkaya maana niyan na galbk akn a marata. Ino niyan oto di piya-promise. Sa mo sa giyangkaya niyan. Kinanglan iyan a giyangkoto a book a katabang iron, ago giyangkoto a kapakaligtas iyan sa giyangkoto a kapapatong on sa giyangkoto a maana niyan a darpa, ago giyangkoto a kakokowa niyan a diyoman sa manga taw. Na lagid dn oto manga oripn o Allah so kapakatalingoma o kapatay ko manosiya. A so Allah na inibgay niyan rktano sa giyangkaya kaoyagoyag tano a tola, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Hay, gastoa niyo dn sa lalan ko Allah so tamok a inibgay rkano o Allah. Qabla an ya'tiya ahadakumul mawt. Ko oriyan o da rka pkapakatalingoma o kapatay. Antonaa i pitharo o manosiya? Fayaqula rabbi, Kadnan akn, na ba ko pkakola sa isa ka sigondo, di na. Di ko ka sa pagkakataw. Ka aya bo tig iyan a pgalbkn akn ko doniya na dowa-dowa. Fa asaddaq. Langowan a tamok akn na pzadka sa lalan rka. Akun minas salihin. Na khabaloy ako, ya Allah, a pd sii ko manga oripn ka a miyamaratiyaya. Na kagiya niyan pd so kaoyagoyag. Imanto na bgan tano o Allah Ta'ala sa opportunity, pagkakataon, a sadn sa pgalbkn ka a amal a mapiya na mapnggalbk ka. Pkatalingoma so masa, apiya langowan a tamok ka na gastoon ka, gomoraok ka pn sa rogo a migoraok ka, na di tarimaan o Allah Ta'ala so aya maana niyan a mapnggalbk ka sii ko Allah. Anda oto a masa? Na giyoto so masa a kapakatalingoma rka o malakal mawt, giyoto so masa a kiyapakarani ka sii ko kapatay, na apiya langowan a tamok ka na gastoon ka, gomoraok ka pn sa rogo a igoraok ka sii ko Allah, na di dn a kipantag iyan sa giyangkaya maana niyan a masa. Na sa giyangkaya oras a matgas ka pn, na makagoraok ka sa sadk na bakat min khashyatillah, na di ka pngoraok sii ko naraka jahannam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.